Patimung ungkha Sabrum Division ni bising kalainai Bisnupur Adhesive Village amchaini. Aro no Rohidas Kamio tongjanai tako Fulendra Tripura tai bini sajla Joson Tripura ni koktoma. Kaham krino hukba haba samung khai waisaba hukni samung paike waisaba mola thango waisaba nokni samung khayo haikeno nukhung tonglaimani. Tai samung paima olokhe monobon kol amchaini Bagmara High School bahanyo class 9 no phorungibo tongmani. Phiaba sal kisa sekangno mai yakmani machine yak nangai yak chawi thangmani takuk Joson Tripurani bufa Fulendra Tripurani. Abuni yagolono talikhawo kalai phayo birman tai nokha hai nukhungni barja hili sakbo agini hai tangi manliya tabuk buibo samu tlangliya yak kochoni bagai abgino Joson Tripurano abo ni yagolono tangi chanani belaikene kesep ngi thango yak yasa ungma bai tobo bosajala khorokchano hamjagai tektono logio tino langma mo thanglai tongmani joraono o kheboke asumsa bosla Joson Tripurabo football thungnani thangai school nokhlaono yak kalai yak kongsa bai thango tabuk rang kwrui doctor tlangnani phunugui hamrani jesa jaga pha nang nairena hingkeno nango rang phiaba ajimung kwrui bagai boroni yak chuk sogya ungma bai takuk Fulendra Tripura tai yak baijak bosajala Joson Tripura tabuk lukurongni chubachu no kare tai mungsa khakawi manliya yak dunok tutinyo bkha satutinyo tabuk nasingi ma tongkha lukuni chubachu thangai naijak nani mutung jakha amchaini luku hamari samung tangnai rok bai MLA MDC rok bai abgo no kari bahanyo khaganang maya ganang bobagrani thani bahanyo kisa chubachu khaigi hnei bo koikha kok Tripurani bisingtei Ani mung Joson Tripura ang Bagmara High School Korea class 9 dira ang awo khela thani football thani waisai tormani khlai awo yak baya yak bai mane pore awo hospital bo thangya operation khlaine rang rok bukre base nini o dadabani bo yaktu aise sojak le nini bo sani bo tabu yaktu baijak berekhle ulai kha gotona rok doma machine bai jogo ani salani halai mini batani halai awo bol thangthani nini serai khala dula khari no bol thangthani jora ke playa oi yalo khaija ang tama khlai halai doctor tilang thai operation khlai miya rang paisani bagai ang saijogo sa sandaga gojarangna ade je sini bobagara tikara manda bongo je Fulendra jan kesor bini sangni bo অবস্থা আয় হা বখানে হলা yak sojak basadala hlai yak baijak khela dula khlai bobagarani thani bang kisu misu sahiga man thok thong jagai khok hoi jai